Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye dé éçe 23 zon hañsé hañsé ARSAr membororé mari félaiyé, ancto zonoré endilla zolozinta dóijje, ar kessúre gáli goijjé hoi. Mogor midiyar mazé kessú hóbor leikké bái, iín ól propaganda ariya. Toi iínor asól hákikot onoráre zanaiyum, Mogor midiyaye ki hoiyé dé yíano zanaiyum. Yar baade aziya Mongdur ze niki murar rasta asé dé asé, iínor mazé ekkán garir mazé hámla goríyore Mog bagi ókkolore kemota gayob gorí félaiyé hoiyóre ARSAye endilla Mogor midiyaye arekkán hóbor leikké aziyar. Yar baade Malaysia zadde endilla kessú Rohingya ókkolore Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje dé endilla kessú hóbor asé bái iínol. Zainto sódde ítara guñça fúniba. Aziya tarík óilde 22 tarík Októbor 2025, aziya din óilde buidbar. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían Mogor midiyat ki leikké dé yían onoráre aññí zanai age. Eçé Mogor midiyar mazé leikké dé, yíantu soli giyé goi dé Októboror 20 taríkor din ratiya ARSA de Mog bagir dormiyanor mazé becá becí maramari soillé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké. Ar maramari zibá cúru óiye dé asé, íba raitor 12ttu dóra cúru goijjé bóle. Ze zagar mazé mani Mog bagi ókkol táke dé zagar mazé ARSAr torfóttu hámla goittó giyé, é thaimor mazé maramari ói baade endilla ARSAr hóde 23 membororé hóde añára mari félaiyí, ancto zonoré hóde mani zolozinta dóijji, yar baade ar kessú mani norom óiye, mani gáli óiye dé eriya. Yar baade en hoiyóre eçé Mogor midiyar mazé leikké dé dahá zar, ar zibá maramari soillé dé asé, iínor mazé bóle sirif tinnó hañsé hañsé Mog bagir membor gáli óiye dé. Buijjó niya? Yar baade ar maramari zibá asé dé asé, íba fura rait soillé bóle raitor 12ttu dóra dóriyoré. Buijjó niya? Toi yar baade ítara aró zanaiyé dé, zibá niki maramari óiye dé asé, íba Bangladec ar de Bormar bordari elaka Mongdur uttore óiye. Yar baade ziyán niki hon zagat hoçé óiye dé location mani address endilla diya no zaibó, endilla zahiri bahiri, buijjó niya? Yar baade bóle ar kessú ARSAr membor ókkol endilla dáiyoré Bangladecor ókkole diye giyé goi. Yar baade Mog bagir torfóttu ehónor thaimor mazé hóde bordari elaka guñça zagaré hóde saf gorí en hoiyóre hoór. Yar baade iín Mogor midiya leikké dé saiyó, buijjó ni, ítar hóbor faiyé hoiyóre zibá niki Norin Jara Nepali agura hunda channel asé íbar. Yar baade aró hoódde añára e midiyar torfóttu hóde Mog bagir hotá hoibar ejazot asé dé, zibá niki Kensuka asé, ítar hañsé hóde añára kontek goijjí, kontek gorí baade yíanor babote hóde aijjó hóde konform endilla honó kisímor malumat no fai Mog bagi ókkolor torfóttu en hoiyóre hoór. Buijjó niya? Yar baade endilla hoyek din age, mani goto haliya foru zibá maramari soillé dé asé, íbar hoddin age endilla ARSAr membor ókkol ziín niki asé dé asé, ítara endilla Mongdur mazé, Mongdur uttore zaga, endilla Mog bagir kemor mazé zaiyóre, duróttu táiyoré bóle hámla goijjé Mog bagir gáñthir mazé, yar baade endilla becá becá awam pablik ókkoloré mari félaiyé. Buijjó niya? En hoiyóre eçé hoór. Yar baade ehón eçé hotá aiyé dé bái iínol. Asól hákikot óilde onorá hoi faro, yíantu uara uri ARSAr torfóttu becá beci Mog bagiré jahannamot foóñsaiyé. Toi Mog bagi ókkolor torfóttu yáto Mogor midiyattu ziín niki Mog bagir sapotar ókkol Mog koum asé dé asé, ítararé dilbuz diya forer, boóñt diya forer. Toi Mogor midiya Mog bagi ókkol ziín niki asé dé asé, iín social midiyat beci powerful. Asól moidanor mazé óddon hoilé kutta kuñirottu aró bottor, onorá dekór, kuñir more fán zaga baza morer ar kessú Bangladecót dari ki óikiya. Taher ítara e hotá yían hon zagat óiye dé hoiyóre ítara location hóde diya no zaibó hon hoódde. Te asól mazé yar baade addíka tuilóde Mog bagir hotá hoibar ejazot asé dé, Kensukattú fusár óiye dé bóle lekin juab no de. ARSAye ziín niki Mog bagiré kuñir mare fán maredde asé, hon zagat maijjé dé, hoótte maijjé dé, hotúnot maijjé dé, hozon dóijje dé, hozon moijjé dé, hozon gáli óiye dé, beggún detailor sáte, tofsilor sáte hoór. Ehón ziyán niki Mogor midiyaye hoódde asé, buijjó niya? Mogor midiyaye ki hoór? ARSAre en goijjé, en goijjé, maijjé, dóijje, ziín niki hoódde asé. ARSAr zodi honó uggúa manúic morar hotá bad do, gáli óiye hoilé dó social media mazé dinor uore dine neli aái zagói, fólana zagar fólanar fua dosana foto só, íba gáli óiye bóle, íba lakka gorí tuáñra dua goijjó. Buijjó né? Ossó zodi mara giyé, cóhid óiye hoddé hoilé dé íba alok aró, íba aró social media mazé toltol onorá hoi faro. Aijja 23 zon asé, asé ARSAr membororé mari félaiyé, ancto zonor zolozinta dóijje hoiyóre Mog bagi bóle tin zon sirif gáli óiye dé. Mog bagi honódin no more. Military loi zedún military ye bodda bodda 500 pound wala bom ókkol maille dé Mog bagir gaa beraiyóre kemor mazé Mog bagi honódin aijja foijjonto añára no fúni dé Mog bagir membor moijjé dé ar gáli óiye dé yían. Ze honó zagat military maille yó civilian maijjé, civilian gáli óiye, ARSA ye maijjé hoilé civilian moijjé, yáto civilian gáli óiye. Bólke hóbor ziyán onoráre hoidé así, yíanor tolottú aró ki hoiyé hoó faro né? Endilla goto háliya bóle Októbor macór 21 tarikór din, dinor 2 baze tunor mazé endilla ekkán motorsaikel, ziyánoré endilla ARSA r torfóttu hámla goijjé, ziyán niki Teyakong hoiyóre fara asé, hoddé asé, yíanor rastar mazé. Buijjó né, zattú ar zagar mazé zadde éçe motorsaikel loiyóre. Éçe hámla gorónor zoriya ekzon mara giyé, arekzon gáli óiye, zibá mara giyé dé asé, tar nam óilde Coswe Win né náki ki nam, motorsaikel solaiya, buijjó niya. Íte ziyán niki Ontaya fara hoddé asé uá Mongdu mazé, yíanor dháke dháke endilla rastat hoddé eriya, buijjó né. Te Mogor aró oinno midiyar mazé hoiyé dé ekzon endilla civilian motorsaikel solaiya, arekzon Mog bair member en hoiyé. Ar kessú hoddé sidá civilian. Buijjó niya? Te añára hár uggwá Rohingya koum hoi fari dé ki ARSA hoddé íba zodi hámla gorí den hoilé, zin Mog bagi Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítarattú Mog bagir uniform tákok goi, no tákok goi. Hátiyar asé, mun dáka foijjé, moijjé. Hotá óilde yían. Te háir bái enol Mogor midiya zin niki asé dé asé, ítarar koumoré cánti dibolla, suk bandibolla, no moilleyó moijjé. Buijjó né, ítara mori baade ARSA moijjé, ítara dóra hái baade ARSA dóra háiye, zeén hoibó houk. Lekin moidanor bútore zin niki Rohingya ókkol asé dé asé, alhamdulillah, aziya foijjonto yíantu wara wari zin maramari soillé hoddé asé, inor mazé na uggwá bái Allar rastar mazé kurban óiye dé asé, na gáli óiye dé asé, Allah ítararé furafuri kamiyab raikké hoddé endilla zana giyé, buzi faijjó niya. Te Moge zin lekí bóle. Te yar baade aró ekkán hóbor fúno, ARSA r babote Mogor midiyar lekí dé eri aziya ya. Ahóde aziya Októbor macór 22 tarikór din dinor 1 baijjé dé tunor mazé endilla Rasidongottu Mongdu, Mongduttu Busidong aáza goré dé endilla ekkán bas yáto gari eriya. Ziyánor mazé ek bas endilla fasindar ókkol accíl bóli hoór. Endilla ziyán niki Rasidongor ZPM asé dé asé. ZPM ottu endilla Chopendu hoiyóre ziyán niki asé, Chopendu ottu yáto ZPM hoiyóre ziyán niki asé dé asé, Zadi Tongo hoó falla. Buijjó né, endilla aáza goré dé endilla ziyán niki Murar elaka asé dé asé, rastar mazé Mongdut. ARSA r torfóttu bóle hámla goijjé, dinor 1 baijjé dé tunor mazé awam pablik ókkole fúinne bóli hoór, buijjó niya. Te lekin éçe zin niki manúic ókkol accíl dé asé, ítara mani hoçé giyé goi, hon zaga giyé goi, hoçé azi giyé goi bóli hoór. Mani hámla goijjé, sirif mocin gayeb ói giyé goi, yá éçe hozon asé, buijjó né, hozon mara giyé, endilla hono kisímor sabut nai ítarattú. Buijjó né, ítara sirif hámla goijjé dé, moc hoçé gayeb ói giyé goi bóli. Te inor babote Mogor midiya ye, DMJ hoddé midiya íba ye tahkikat gorér, tahkikat gorí luwat faile endilla ítara hóbor zanaibó, en hoiyóre aró hoddé dahá zar. Yar baade gota haliyar ziyán niki ekkán drama accíl uá, duizon maincóre hámla goijjé hoó, yíanoré tolottú lekké dé dahá zar. Te Mogor midiya ye yíantu wara wari zobordos civilian ókkolore hámla goijjé, civilian ókkolore maijjé. En hoi dhoilla boroilla Mogor zin bodda bodda midiya ókkol asé dé asé, zobordos propaganda ókkol cúru goijjé dé dahá zar. Te yar baade aró ekkán hotá hoibolla saidé, onorá eçé foto ziyán dekódde asé, yá saiyó foto, zaga yían, gari yían bóle tháriba. Buijjó né, endilla rasta mazé ze hono kisímor hámla goijjé hoddé óile Rohingya koumor hátiyar dóri aiyé foto yían tuli dile Mogor midiya ye. Buijjó né, ítara hámla goijjé hoddé gari asé bóli ar original garir foto uggwá di no fare. Buijjó né? Asól mazé ín kessú propaganda. Te yar baade uçé 22 zon 23 zon ARSA re mari félaiye hoiyóre ziyán niki propaganda nelai dé asé, cúruttu onoráre hoilam, hon zagat hoçé hoi no fari en hoiyóre hoór. Oinno oinno hóbor óile sóiyi sóiyi hoi fare, yían hoi no fare bóli. Honnó mazé Mog bagi fiça háiye dé yían asól hotá óile dé yían sabut óibo bóli ar no hoódde. Hári zene bok. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor, onorá foto mazé dekódde manúic ókkola, Bangladecór zin niki hókumotor ofisar ókkol, armi ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu yíantu endilla 2300 hañsé hañsé Rohingya ókkolore dalal ókkolor hátottú basai loiyé, en hoiyóre zanaiyé. Éçe ar ze 2900 hañsé hañsé Rohingya ókkol ítara dóri basai loiyé hoddé asé. Íinor mazé kessú maincóre doijjar hañsattú ar kessúttu kessúre buçor uore tuillé dé Malaysia aníbolla bóliyóre endilla luwat faiyé hoddé endilla zana giyé. Ziínor mazé maiyafuain, morotfuain, gurifuain ó asé. Toi éçe ziín niki manúic dóijje dé asé, íinor mazé aró tin zon hañsé hañsé dalal ókkol ó dóijje hoddé endilla zana giyé. Buijjó né, ziín niki dalal ókkol tin zon hañsé hañsé ítara dóijje hoddé asé. Íinor mazé ekzonor nam Muhammod Solim, boic óilde 35 bosór. Ítar bafor nam óilde Mozahar Miya hoiyóre nam. Yar baade dusára zonor nam óilde Muhammod Nurul Abbas, boic óilde 19 bosór. Ítara mani ki nohó, dunúzon same address, ek zagar eriya, buzí faijjó né? Bafor nam zibá niki Nurul Abbas hoiyóre hoidde asé, ítar bafor nam Mujibur Rahman. Te ítara dunúzon ziyán niki Mahesh Khaliya fara hoiyóre ziyán niki asé hoódde asíya Bangladecór Teknaf or mazé e zaga yíanor bóli hoór ítara dunúzon. Yar baade tin nombor mazé ar zon nam óilde Monsur Alom, boic óilde 22 bosór, bafor nam óilde Korimullah. E íte óilde ziyán niki Kutufalengor kemp asé de asé, Rohingya refugee kempor táke de Block A, zibá niki FCN nombor asé, 146791. Buijjó niya? Te ín baade yó endilla aró kessú dalal ókkol dái goi hoódde endilla zana giyé, Bangladecór midiya ókkole leikké de motabek, hókumotor mani malumot tahkikot motabek, ziín niki dái goi de asé, Bangladecór hókumotor torfóttu tuadde dalal asé, ére ekzon nam óilde Muhammadul Hok bóle, boic óilde 31 bosór, bafor nam óilde Abdul Hashim. Baade dui nombor mazé óilde Soiyedul Islam, boic 37 bosór, bafor nam óilde Ali Ahmod. Yar baade ar zon nam óilde Azizul Hok, boic óilde 30 bosór, bafor nam óilde Abdul Hashim. Ei ítara bekkún endilla mani ek zagar bóli hoór, buijjó né? Ín baade yó endilla aró nam geram hókumotor torfóttu confirm malumat nái de, endilla só háñt zon asé, ín bekkúnore Bangladecór hókumotor torfóttu mani BGB r torfóttu tuar ziín niki dalal hísabe. Te onora fotór mazé dekó diya, e tin zon iínoré dóijje de eriya, buijjó né, aró kessú dái goi de asé. Te ar ére ze thaim mazé ítara dóijje de asé, dóri baade Bangladecór kessú reporter media ókkole ítarattú fusár goijjé de endilla dahá giyé, ziín manúic ókkol dóijje de asé, sódorine awam public eriya. Ítarattú fusár goijjé ar tuáñra ére Bangladecór mazé aiccó de ho bosór óren fusár goijjé uggúa maiyafuaye. Te maiyafua íba Bangladecór mazé táke de bóle 9 bosór hañsé hañsé óiye, te ehón ya Malaysia zargói de, íbar beça óilde Malaysiar mazé. Te íbattú fusár goijjé ar ho thiañ diyé tuáñra Malaysia zabolla, íba hoiyé de bóle Bangla thiañ 3.5 lak thiañ. Buijjó niya? Te íbare mani zamaiye súraibó de Malaysiattú endilla ar iya. Yar baade endilla aró uggúa morotfuattú sual goijjé de dahá giyé íte 2017 aiccé hoiyé, ítar dam óilde 3.5 lak thiañ. Ar ítara mani Kutufalongottú aiccé kessú, ar kessú oinno zagattú óile óit fare. Te ítara aái baade endilla buçot uçédde thaimor mazé Malaysia aibólla bóli hoóre, e thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttu hóbor fai, ítarare mani ki hoó, cápa mari dóri félai diyé bekkúnore. Te ítara bekkúnor kessúr zamain eçé, kessúr bafain eçé, kessúr folana eçé, ar kessúr dosana eçé, endilla ar iya 3.5 lak thiañ dóri di diyóre bóle aiyédde en hoór.